harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas ma dihita saluhutna, tapuk kama parminggota di manogoton, martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji ma Tuhata, tian bukede nomor 44, mamuka sian ayat sada sa roditolu. Salto
Mari hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi perbadia. Na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Marulupulop maho jala marlas ni roha. Ale borusion. Ay idama. Naroma au maringanan di tengah-tengah. Ninna Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita. Alea manami jala debata nami. Nama dok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Allah disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Na paluahon hami sian rosa dot hamatean. Upangi dohami. Saipatiur jala rajai marohanami marhite-hite ton di perbadiai. Asa unang hurohanami midahamet meton nai. Urupi hami, asalam hutadahami ibana raja naung roi, isobaon ni sadok jolma na dilihat porti bion. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu apen opat sadarion. Imanan yenet sian Matius 10 ayat opat sada dohot opat dua. Nama jakon panurirang ala targoar panurirang dapotan upa ni panurirang. Nama jakon partigor ala targoar partigor dapotan upa ni partigor. Napa inupon aik tabar satahu tu sahalak sian akan amet meton ala targoar sisiaku ibana. Titutudo na hudokon tuhamu dang namago upana. Atong rak mangidogo gomahita siat Tuhan debata. Lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata. Say pargogoi mahami. Mangulahon na hobar tu patik mi. Amen.
tapauduk marohata, tatopoti madosata diadopan ni debata, martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami, upara tuhutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalasion nami, nagodangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahe tuhita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalason tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asni rohani ama-ama mida akka anakna. Asni rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Tajaha mahata ni debata, epistel dihita di minggu apen opat sadarion, imana tersurat di Yesaya pitu, mamuka sian ayat 10 saat roh di ayat 10, tajaha mamarsika soring, di ayat 10 rak mahita majahasa. Tada halongangan di hatu tubuh ni Immanuel. Aku ni didok Jahoba mamadok siahas songonon. Jadi ni nasi ahasma dang ngolo au mangido asa unang hu ujuni Jahoba
Di baheni apalah Tuhan isa diri ma mangaleo sada tada di hamu. Idama gabe-gabean masada namar baju. Jala tumbuhan sada anak. Jala bahenon nama guarna Immanuel. Etakan rak mahitama jahasa. Aitagan so diboto dat nanahido pe mablokon najat. Jala mamilit na denggan. Tarulang matanoi nani raja nina dua raja nina biaran mui. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata. Jala nau piopsa. Amen. Tidakon maha porsiautai so nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan natu mapalangi dotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinuboni si Maria na gabi-gabian si Anton di Purbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di panguman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia. Jal adong sada huria na badia. Huria hatopani halak Kristen akan na badia. Dohot dihasesani dosa. Dohot dihatai na mandok. Mulak mangulu dosa ugot daging ni halak nong mate. Dohot dihanguluan na surasuda.
Amin. Salam. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Desember 2022. Ibadah Pesta Natal Dohot Tahun Baru. Jumat 23 Desember 2022, Iman Natal Keluarga di Jabodetabek. Tata ibadah nunga boi di Jalo Sian Sekretaris Gereja. Sabtu 24 Desember 2022, ibadah perayaan Natal di Patupa 2 Hali, pukul 10 WIB bahasa Indonesia, dohot pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Minggu 25 Desember 2022, ibadah di Patupa 5 Hali, pukul 6 WIB dohot pukul sia 30 WIB bahasa Batak, pukul 10 tolu WIB, pukul 10 30 WIB, dohot pukul 10 sia WIB bahasa Indonesia. Di sude ibadah di Patupado Ulau Nabadia, di Pangido asa sude ruas madohoti Ulau Nabadia di gereja. Ruas nasuboi bero tu gereja alani parsahiton di Paboa ma tu situa wik asa di Patupa marulaon Nabadia di Jabu nabe di tanggal 26 sampai 28 Desember 2022. Senin 26 Desember 2022, Natal Paduahon Laos Natal Kesehatian HKBP Rawamangun. Ibadah di Patupa sehali masuk pukul 10 WIB bahasa Batak. Di Pangido ma asa sude ruas dohot anggota paduan suara madohoti Natali. Sabtu tanggal 31 Desember 2022, ibadah di Patupa 2 Hali, pukul 10 WIB bahasa Indonesia, dohot pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Minggu tanggal 1 Januari 2023, pukul 00 WIB, ibadah awal tahun keluarga di Jabu. Minggu tahun baru tanggal 1 Januari 2023, ibadah di Patupa 4 Hali, pukul 10 WIB bahasa Batak, pukul 10 tolu WIB, pukul 10 30 WIB, dohot pukul 10 sia WIB bahasa Indonesia. Tata ibadah disedia hoddo di sude ibadah. Di Pangido tu sude ruas nanaing maribadah di gereja asa tetap memakai masker, menjaga haret tahun, undang mabuan barang berharga dohot barang nama curigakan, songonima nang kendaraan mobil tu gereja. Mulai ikon mabuan kendaraan mobil asa diparkir ma di SMK Pembangunan. Padidion Nabadia, Minggu Sadarion 10 Desember 2022, di permingguan pukul 10 WIB, di Patupa do Pendidion Nabadia Tudak Danak. Torop ni dak danak nama jalo Pendidion Nabadia 5 halak, 2 halak bawa dohot 3 halak borua. Persembahan tahun manangna pilihan tahun nunga sahat hita tu minggu patuluhon bulan Desember 2022, ruas na mga lehon pilihan tahun 2022 Holland 34,7% dope sian 2.676 keluarga. Pinangido tu akka ruas na sopa sahaton pilihan na boy ma di pasat marhite situawik manang langsung tu kantor sekretariat gereja jalaboy di transfer tu rekening huria. Persentasi wik nauk pasahaton pilihan tahun boy ma di jaha di hartas tikting na pinaradeni huriata. Pembinaan dohot pelatihan sentralisasi keuangan.
Senin tanggal 10 Desember 2022 pukul 8.30 WIB maringanan di Gereja HKBP Cijantung di Patupado pembinaan dohot pelatihan sentralisasi keuangan. Pendeta resort, anggota perartaon, bendahara resort, dohot sekretaris HKBP Rawamangun diundang do madohoti pembinaan dohot pelatihan i. Natal remaja dohot Naposo Bulung. Senin tanggal 10 Desember 2022 pukul 10 WIB di Patupado perayaan Natal remaja dohot Naposo Bulung HKBP Rawamangun aka kegiatan napinatupa ima paduan suara, tortor, tamborin, band, drama, musikal dipangidodo sudah remaja dohot Naposo Bulung asa madohoti Natali. Natal Seksi Perempuan Huria atau SPH. Kamis 22 Desember 2022 pukul 10 WIB di Patupado perayaan Natal Seksi Perempuan Huria HKBP Rawamangun. Di acara di pasahaton do bingkisan Natal tuaka punguan kor naung leleng dang boy dohot mangihuton punguan alani parsahiton. Dipangido asa sude ima ruas ni HKBP Rawamangun badohoti Natali. Khusus tu ina namar liturgi sian uik dohot pemain drama musikal suang songoni paduan suara dipangido asa madohoti gladi kotor di hari Selasa 20 Desember 2022 pukul 10 WIB dohot gladi bersih Rabu tanggal 21 Desember 2022 pukul 10 WIB di gereja. Berita Natal. Aka berita Natal dohot kegiatan boima di Jaha di Harutas Dikting manang di web HKBP. Ruas Netaba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas Netaba ima. Sada keluarga Ricardo Aguaristo Sregar dohot Rati Ibtania Boru Manurung dohot sahalak dianak konnasida Rosian HKBP Resort Cilakap. Alamat Jalan Kayu Putih Selatan Onom A nomor 21 Jakarta Timur Wik Kayu Putih Kapling Polri Jongjong Mahamuna. 2. Keluarga Mansien Has Siholan Munte dohot Evelyn Boru Simajuntak ruas sian HKBP Polunia Resort Medan. Alamat Taman Malaka Utara C Tolu nomor 2425 Duren Sawit Jakarta Timur Wik Duren Sawit Jongjong Mahamu. Tuhat taman nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata terlu mobi di joloni tuhata. Tabahan namar Said asa ditiktikon. Tebesima menjutak Wik Pisangan Gading Raya dirawat di Rumah Sakit Persahabatan ruas ICU. Situa Bistok Batubara Wik Penggilingan dirawat di Rumah Sakit Kolombia. Pelean dohot aka uduk ni buah-buah tajahama di Harutas Dikting nauk pinaradi ni huriata. Di pasu-pasu di Batama aka berita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bain sangap ni guarna songonima tikting di huriata minggu sadarion mauliate. Oh
dameni debatana sumurung sian salhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate, dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madi kita salhutna. Nunga masuk kita tu minggu Advent na paopaton. Dalam minggu Advent na parpudi. Advent lapatanna haroro kedatangan. Jamita di minggu Advent na paopatonon ima na dienet sian surat ni Apostol Paulus tu huria Rom bidu sada mamuka sian ayat sada sa rudi ayat pitu ujaha madihita. Ahu surat tinohos ni si Paulus na poso ni Yesus Kristus na terjo gabi apostel jala pinapulik tulau mamaritahu berita nauli nasian debata. Ima di perbaga-bagahian dia kasurat nabadia marhite-hite akka panurirangna. Taringot tu anak na Yesus Kristus Tuhatai na tubuh siapa para ni si Daud ia dagingna. Naung gabe tadap anak ni debata na marhagogon bangi hutot tordi na badia. Dunghe ibana sian hamatean. Sian ibana hujalo hami asiniroha dohot tohoran apostel mangalopokon panguloyo di haporsiaut turohani saluhut bangso alani guarnai. Sian nasira do nang hamu na jino ni Yesus Kristus. Madapoton akan hinaholongan di debata jala akan abadia na jinunai na di hutar Rom asa asiniroha ma di hamu dohot dame siat debata mata nang sian Tuhan Yesus Kristus ima sahakna. Nunga sudah ya kita petehon nate menunggu menanti. Wado pakilala bulu petehon. Menanti itu menunggu petehon konarongah kesabaran. Wado nuaing rodo manang dang. Rodo dang. Kemudian kadang acara proseon di minggu-minggu Advent na opat tali di hita di hari Minggu di gobar do tu hita songo dia do hita menunggu menyambut haroroni si peluai. Nanaing dohonona di jamita Advent na paopat tonon ima tak kenal maka tak sayang. Jadi ibadah Daud si Paulus ma ise do nanaing roi. Alana moloi boto rona nang roi pasti do ikut semanga imana paitehun. Alai boloi boto do nang roma tong anon upung naremengina torbara pakilalana. Apain datang itu upungna. Di tortaida ma tergantung tu ise do nanaing roi. Alani di patad Daud si Paulus ma Yesus Kristus tu huria Rom. Siani mahita marsi ajar. Ise do horuan nanaing roi. Alayat dorak soi patad dahon imana madirina. Jadi ia si Pauluson seorang imana di Roma alai dang di simana magudang. Jaradang imana nama muka huriai. Alani ko di patad dahon di mana ise do imana. Jiro iban ma perjulu au tinongos ni si Paulus naposo ni Yesus Kristus inna. Kata naposo ison iterjemah di sanduloi Yesu teu. Lapatan na hamba Yesus Kristus murumanang hata junani dok budak ni Yesus Kristus duau. Di bulu budak na juru ikobari taat de itu majikanna. Di bulu na julu hita aha makaryon hatuban. Bulu hata batak ngana julu setabi. Di bulu hatuban ikut tuduk gotuise. Tuduk somanga. Jadi au pe hatuban ni Kristus do ido parjolo ipatorang si Paulus. Jadi bulu hatuban ni Kristus au ta duau apa idokon Kristus itu au. Alani hupata dahu matuhamu Kristusi ninna si Paulus. Parjolo ido iba nama. Ia nanaing roi nga di
surirakko ni najulu. Ngadok badan ni dewata naik korodo si paluai. Jadi mulut halak batak na warafa torang non. Alai halak batak macayar gadoha badan. Ido bolo tajah anak kining disi taringot ti anak ni jolmai naong di surirakko do najulu ikorodo ibana. Kamu nak kadang acaha porosiaon memang mulu merjadi sadahalak naik pacupak kita di mall Rawamangun inna tentu sehali terbuat pakilalaan. Apalagi tang ro terbuat kita kecewa. Asai piniti lah soroin na rupani. Alay ang unak kadongan dang songoni gobaran ni padan na ginobarhon neson muloi appointment day boleh hata Inggris. Alay mulo na iro neso padan kafenan. Mulo halak batak padan. Tang jaji ay buru jaji o jaji hado. Jaji kuling goin nate. Nirak pasti alay mulo padan di halak batak ima ba. Tugudo. Alanido pola di gobarok halak batak padanon nasuboy oseon. Alana bulon yose buana. Bah sape pitu sudu ba maraina. Alanido banda taboto sada berita ni halak batak nama saya terkenal ima taringot tu hasa jadi ni tau tua. Ibu toh kamu teh hasa jadi tau tua. Tau tua ikan di badi gabe simbol padan nasubo yoseon. Naronggo makail sada duri-duri. Dina makaili mana dapat nama ha? Deki nama cewa. Nama cebilga. Dungi ibu merikeon. Alani belgana. Tung yapus-hapus ibana mah. Alai lama mana mangula ibereng ibana ma jabuna goktimus. Nah isi mangalopai jabun narwana. Itikir mah apa ise? Anak burung dauli. Tangi pa buah mang naburu aha tiki. Alai na pasti halak batak ge. Mang naburu tajudu, mang naburu nafitu bulu, dang apa lai pa buah. Kamu nak kan kaca porosiaon dungi makatai mana sida. Odo tabereng pesan padat di halak batak ikut tugudo. Jadi songonido naeng dewata merpada do bangsoi tugudo padana. Wa mahara tugun ni padaning. Merpada meta saunara ini na anak buruan. Tu duli-dulio. Naso jari dohonong mau anak ngi, nubolong anak kota naso jari dohonong mau anak ngi. Diki. Unak kadang acaha porosiaon seorang mana nga. Guarai se. Situba. Di situba guar itu bendaung hata danau tuba. Jadi lama ibana mangobak. Sahih ni situbaon kolan nama rua. Kolan nama ngalang. Taruh hojo tugu ni bapak bunina tugu tabo trope tugu makanan makanan siang. Alai daksau itaruh situ alanya ayah lang sudah ideren. Muruk mak bapak na. Ujungnya taruh ke mahata ba. Tu doho anak ni. Dungdok kosoni terjadi madana utubaninna. Kamu kadongan sasito nga mitos doi lao manuat tu generasi muda pada ni dang boy hahuau. Oseo. Nuaing tabereng maison di patorak si Paulus ma ngamar pada dewata tuang soon Roma si Faluai. Jadi na pinarbaga-bagai Roma. Jadi janji na tugudo. Jadi hati-hati do kita belum berjanji unang ibaina janjiah. Janji pal. Komitmen janji. Kamu nak kadang acaha porsiaon sia dia hura janji ni debataon. Ise do horuan naroi. Ido iba nama macetak kasti son ima na pinarbaga-baga hiat dia kasurat na badia mariti-hiti kapanurangna taringot tu anak na Yesus Kristus tu hatai na tubuh siap peparan ni si David. Peparan si Daud. Jadi tertarida ma ia Yesus si hape peparan ni si Daud. Kita boto tiki satu sadarion guardi si Daud macai terkenal lo di dia di Israel. Nah sudah mutahe sian Palestina tanggobe arong gobe na soya sia Jerusalem molo soya be langsung nahita tu Jerusalem na barwi. Anggo tu si torbuado tak pulang biaya te. Kolak kaporsiao do modal tanggoi langsung mahita tu Jerusalem na baru. Kamu nak kadong aca porsiaon
naik patudonon na tu halak Rom ngatar bigi guardi si dauton pinoparnyoma nanaing roi. Jadi beliau pinoparnaro nanaing roi si daud bah terbuat walai banda jagoido naro. Alai dak kolat disi idok keci Paulus tu muse dak kolat pinopar si daud ibana alai nadi pargogoi tor di forbadia do ibana. Ido benda tajaha muse macai takas diet obat naung gabe tadap anak ni debata marhagogon manghuton todi porbadia. Jadi Yesusi jolma deui alai sekaligus saha debata. Jadi Yesuso dua kepribadianna. Tapi ya imana jolma di pihak nasing musiaha debata. Ido benda bui bana palua jolma. Ai nunga dihilal ibana gabi jolma. Tapi di bata di mana? Ido tadda ni holong rohana ninna. Mace takasma ido ko ibana so sia ibana hujalohami asini roha dohot tohonan apostel mangalopokon pangoloyon ni haporseao tu roha. Ni saluhut bangso alani guarnai. Jadi asini roha do haroroni Jesuso. Mulu asini roha do berarti kebuama hita. Marlas di roha ma. Memang di ngulut tahun saya nunggu nata guariaha hamaulong aung marupani daksau taksai dope baju nai itu kang jahit stresi bana hape nai marnatal ma hape lah cosai dope ha bajuna dungi muse lah conggo pero kiriman nise anak nga na gudang mau persoalan alai bulu sai ta bereng ujung ngarang dapat kita belas niroha alai kot tadok ma bicat sehari-hari dope di leo dewata dia wasini roha huhalat so manguluon. Dia unang aung nasay marsak be mandapoton natalon nate. Ay bulo say marsak bulo beri naking daftarin na marsahi di raw manguno maci gudang. Dia usukun puasa gudang na marsahi iso niku. Buat kamu do palau sahid. Hati yang gembira adalah dia unang na marsak ate. Jehame naik tulu hali seminggu yancol. Walau na soal tu ancol berek kamu sido hami tu luari seminggu karena udah tua karena di atas 70 tahun marhuai mahami si marlange dungi musim marhua marlendens kalau marlendens song gembira mau terus dan ingok be mangalopai dia ijab juga masak tu dia mah tuarjo kuarasi warung hijau mangani sima. Kalau rado sih 10.000 nga saya mangan. Dia unak kadongan hati yang gembira adalah obat sonang ngiro hado pasu-pasu alani ko sonang goro hatate. Tak coba ma pola pikir bagaimana kita tetap gembira. Boro gembira hita ina anonggo nakutong dokter sonang endorfin haruar sedia. Ibaga sa pamatak tahun ujungnya sahiti ba. Lari. Anggo dong aku kebetulan dosen pasca sarjana Yuki stroke arang boy be ngasai iojor-ojorin atai namanya mana tuh dia tuancol jadi dungi ojor muruk mese amatai pasa bono mo tu soni na samalu poina dungi iojor me pas tuh dia tulauti muruk ma amatai alani muruk nga ipaksai bana ma nang mamukulin atai hafirang boy alai sepak sema sepak lama ke lama gawe wa anuang ngaboy mereka tiket jadi alanya air lautin na padingatonaha tarak manawa na strugi jadi air laut ipakai di batado gawe ubat jadi sotok taruh rupanya ada tur di nadang da tui ima ulau nama make pasu-pasu di se di bata. Itu hamu akan namar sahid, Roma hamu tu ancol malu bo sahid di siya te. Marlange mahita si satu tong alauti. Ngayau coba marlange, kupikir boy satu belawan, hape dang boy. Terluza do hape dungok 4 kilometer siat to ini lauti. Malu jadau do pe hape belawanin naraku, dia baru pe mulak. Kamu nak kadang aca porosian nanang berengot tadi si haroroni Yesusi mabuan haluau do sonang ngiroha sahid pe bama. Malu mahita sa sahidi. Memang rodo sahidi manang nabuabe deh. Baru kita 10 tahun konaha COVID.
Mudah-mudahan unang beawak terus satu hari nanang roate. Akalan sia ison ngam suntik booster hamu teh. Nah, jadi pasti yakin. Jadi kalau lansia do, angkok kalau lansia kuat dobi, taat dobi, tak pola honain na. Nanang dohono di si las niroha do ibu ani se, ibu Yesus. Suatu kaum na marsak ala pola pikir ta, dangan dong na sempurna dia di nguluto. Di ala nahurang go saotik gabe suguruata. Gumorang goha las niroha sian nama baju niroha. Ala ni dia matumago take bako las niroha do manang na arsak. Las niroha las niroha mahita. Ala ni do macetak kasih do koci Paulus ma atong ise do hamu. Ninna tuhala Rom. Ise do au. Jadi artinya dia perkenalkan dirinya adalah orang yang telah ditebus oleh Yesus. Alaidak kolanau, doh ise, doh hamu, inai bana mam. Takas mai kondison, sian nasida do nak hamu na jinou ni Yesus Kristus. Dia sudah do hitau ngai jo ise, Yesus kita kolanau inai bana. Madapoton akan hinaholongan di debata akan abadia na jinou nai di hutarom. Dia sudah do hamu na di hutaromon, ijo ise, ijo Yesus ininna. Kamu nak kadang kacah porsiaun memang adong do di kita sada teologi na harus tarubah. Ahamai, kamu akan nabadia ima lau minggu inna. Jadi HP akan nasun nabadia do lau minggu terangi. Asabadia, anggu akan dong badia do langsung mah itu dia. Tu Jerusalem ne barui. Kuasa pola robi tu gara. Jadi marulau nabadia pe tanggal 25. Edang do tara malu dia. Kamu akan nabadia ima marulau nabadia. Anggu au pardosa dua mulu masuk nomor minggu satu rupa giring-giring gari sarau mau ninina. Dia ujung alat soro tu dia. Gariza. Ikut tekas dari kondison sudah do hita buah tarjou. Bolo sudah do hita tarjou ahama las nirohata saunari. Adong marking sada hata kunci ima Immanuel. Dongatta ma dibata. Jadi bolo dongatta dibata wama. Jadi adong gohya asrama di sekolah pendeta. Hiado bapak asrama di kampus di STT Syatter. Pindah siar rau maunon na julu tahun 87. Jadi bapak asrama sambil mengajar di STT HKBP Syatter. Jadi ia asrama akan atakkan go. Maka calo pendeta nanakal dotong. IKP ulu rumah ko dia kamar makan. Jadi buah apa yang mengalati kalahon. Perjolo nidok matualai rodin na Yesus. Dia do ima dangau nama boto ay menyamar ribana. Ulu do sarupa tudongan. Dia rani bereng do sebelah birang do isamu sotung nasi do roise Yesusi. Halani sudah mahalahu marua. Masih hormatan. Tak nodo Yesusi narana ora sabanginna. Sudah masih hormatan atau. Jadi kita kadang-kadang benasuk masih hormatan alanya ado dapalasiahon namun saya tok tudonganna. Hape ikut tawotoro boy do dongatai inganan di Yesus alani kok hormatan do se dongan. Di ujungnya ya asrama mulai bang disiplin. Alani kok penditai rodo Yesusi alai menyamar ro. Bodi bana saruba do tise. Do dongan. Di bulong dongat tapi kok hawodo hormatan. Immanuel labatanna dongatta ma debata labatanna di pergugui debata do kita. Apapun yang terjadi dalam hidup kita, dia sudah menguatkan kita. Alani unang benawa. Nama biar unang holosobe. Apalagi boleh dok awana 3 tahun naik nama umur bolehna. Dan urusan di sini. Urusan di bata. Satu pikir apa rupanya urusan tarik untuk gancang urusan di sini. Bah. Kami noeng ngai atas ni 70. Tapi dia bulu di atas 70 berarti nggak 3 tahun nok pensiun. Nok tahun nok pensiun. Terakhir au pensiun sianuki nama mengajar di pasca sarjana. Nuai dangau bekari jukui. Nggak habis be. Bulu 70 na buama. Lopas ma dak pola biang marhua karijo. Alai unang silap kita. Molo soak karijo ta hatok bayi tawa. Selesai. Use it or lose it, segala sesuatu yang tidak dipergunakan hilang. Dialani mulu sohi pakai benaha. Utuh-utuhi lari matu dia.
tudugul-dugul. Alani tapakke utok-utok tay terus. Asa gembira kita tapakke. Pinoma marhua manurati tanggal lahir pahupu. Unang gawe manurati hahurangan ate, ang ko na manurati hahurangan. Ipijam siado efek kuna sa narahi latsoy paula nga 10 tahun na unak pala surat yang gue ya te. Hado keluarga marbedain na amatay do inatay. Masa kalau na marbeda kita na dua na, kolak pa dua nama. Mulai hari Senin tasurat majo usurat tahurangamu nina tu amatay. Jale surat tahurangaku nina inatay. Ile ma buku tulis na baru tu amatay, jale itu ori mana buku tulis. Mulai hari Senin tong macatak mahalaw. Diberi ngamatay inatay naringgasan manurati. Anggo amatay kolam majaha dari mana? Dangong surat mangnaha. Dungi hari Sabtu malam Minggu ngai siat inatay manuk. Makam malay. Ada dua nama. Dungi isukun amatay ma inatay. Walo. Budang nguhahurang aku sa minggon nagudangan. Jaya inatay ma. Om mahahuram. Songgak go. Dang joko tuaw selamat pagi. Pokok nga kolak kahurangan ni amatay di hahua. Mencata. Ngaing doma ahurang akin na. Tungna suarong go hahuram huida ina matai. Nabaga ko huida hono mana ubaga di sadoha portibion. Mana masa aduk songoni. Mana masa belo songoni. Terlas rohani natai dang ok kapi hahuram akin na ujung aga beringgas. Kari jo beringgas natai mangapel pe mangala bapoko nga mangalop pa pe buah ringgas. Jadi memang bulu saya hahurangan do taukur ngulu tahun ujung abado. Pos maroham nunga sesa dusam. Iro nani ngotot tay natalo. Jadi hari 25 unang bena biar marhua. Marula na dia Immanuel lapatanna dongatta mare bata. Ngai dongane ita di paragugui. Pos marohata nunga di sesa di bataha. Dosata marlas ni roha mahita. Amin martangiang mahita. Ali di bata manamin di Banua Gijang. Di bagasalas ni roha doham itu tu manomu hararom. Naong di perbaga-baga, naong di jajihon, di padatot di bata naik ke suromu anakmu tu portibion lau manobus sami. Alani hujakko kami mai tutu di bagasan las niroha. Ali di bata manamina di Banua Gijang di sude kegiatan ni huriam. Nadong secara khusus di HKBP koma na mamasu-masu. Program sentralisasi program dana pensiun do akan asing na mabayan asareta sudi akka pakubasio di huriam pasu-pasu ma sudi akan na makubasi sian triket pusat distrik satu tingkat resort termasuk nang HKBP Rawamangunon pasu-pasu mali Tuhan di proses akka hai baruon asa mampu hamil itu mamereng hadengganon do kaulion ni akka hai baruoni tuari na naingro. Ali di bata manami di Banua Gijang unak paluas sami di bagasa juk niroha. Alai sai paluas mahamil itu makka malateo di bagasa las niroha sudi akka pabainamu di ngulunan. Bican sehari-hari do pitu ali Tuhan. Waulau kami ma akka nadenggan. Tos di bason ali Tuhan buanu nami do nang ruas ni huriam nai baru pasu-pasu mana sida gabe ruas namang ulu. Songoni mali Tuhan nang akka dongan nami na di bagasan parsahiton dope nuaing Ima Henry Agustina Buru Tawarat na sedang dirawat di Rumah Sakit Kartika Pulau Mas. STP na 70 na sedang dirawat di Rumah Sakit MMC Pulau Mas. Gerhard Gurning na dirawat di RSCM Ruang 202. Patas M Sinurat Torang Merpaung Gimbal Dolok Saribu Jauti Siagian nah dirawat di RSPAD. Budiman Sihite Pulau Mas dirawat di RSCP Gedung A Ruang 412. Nyonya Magda Sitorus Boru Sinabela nah sedang dirawat di Rumah Sakit Sudianto Suroso. Songoninang amanami TP Simajutak nah dirawat nah yang di Rumah Sakit Persahabatan di ruang ICU. Amanami Situa Bistok Datubara Wik Penggilingan nang sedang dirawat di Rumah Sakit Columbia.
Pergugu na suatu dosa doha le Tuhan naung gabi Immanuel narodo ho manopotami. Atong ho male Tuhan na pamalupon pasu-pasu ka dokter perawat na sedang merawat nasida asa toktong gibagasan las diroha nasida majakkon harorom tu portibion mabuak kaluaon mabuan hamalumon ni sahid pasu-pasu mahami saluhuna kadongan nami na marulang tahun kelahiran ulang tahun perkawinan saya tabay madida sida las diroha maka molateo sudi dinggan ni basam dalo matang yang naimon ali Tuhan marhiti-hiti anak mujus Kristus na kumakopami amin. Ta parade madeta nomor 524 ayat cada dot udutna. Roh iman kapasada maruhata martangiang pasahat tu pilihat tu di bata martangiang mahita ali di bata manamina di Banua Gijang odo harwan ni salhut suleleon nadenggan dohot nasa ulibasa na mauliutus pasat tami masian na leon mitu hami pilihan nami tuho
Sai jalo may gabewap na hutus si zulum, pasu-pasu may jalaramoti, asa uparasia kami pilihanon, pati bulon harajom itong atokan ni Kuriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim, asalam utadahami godang ni sileleon mito hami, asalam girgir kami madok maulate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut ngalaman ni roham di banua tong onso ninang di banua gijang, lehon matu kami sadarion hangulua siapari, cesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan damar dosa tu kami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata ho. Di sodakon Tuhan Dewata bohina tuho jala sima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan Dewata bohina tuho jala di pasoron madamena tu tordim. Amen. Salam dihita na pungon ala masa arwarte kopi dope dang masih jalangan kita langsung kita bima jo masih jalangan nate nauksa mata binami tu kita salu na hami perhubas na di manugut jamonomot tu kita salu na selamat menjelang Natal madi kita salu na sehat mahita satu hari Natal di tanggal 24, 25, 26 di pasu-pasu tuata. Salam.